Tere päevast, head vaatajad, kuulajad, jälgime julgeolekusaadet Julgeolek täna. Meie tänase saate teemad on Ukraina ja Venemaa sõjategevuses läbirääkimiste seis ja võimalikud arengud ning täiendavalt prognoos 2025. aasta suveks. Stuudios nii nagu ikka on julgeolekueksperdid Meelis Oidsalu ja Erki Koort. Julgeolek täna alustab. Lähme ajaloo juurde. Meie tavapärane rubriik. Väga palju on toimunud asju juuni alguses, mis on seotud julgeolekuga ajaloos. 3. juunil 1919 Vabariigi Valitsus otsustas rekvireerida Eestimaa rüütelkonna hoone. Ja milleks? Justiitsministeerium asupaigaks. Ma arvan, et Justiitsministeerium võiks seda õigusliku järjepidevuse huvides tagasi nõuda. Toomas Matson Riigikontrollist just nahutas mõni aeg tagasi ühismeedias, et see hoone temalt rööviti ajalooline nimi ja nimetati nüüd ümber riigi esindushooneks, nii et see protsess veel käib. Rüütlid peksti nimestada välja alles nüüd, nii et see koloniseerimise ja dekoloniseerimise protsess võtab aega. Ma arvan, et viimane aeg oleks ka Stenbocki vaja ümber nimetada, et kaua me seda miks sellele mingi saksa nimi on? Kaua see asi kestab, peaks ära lõppema. 1924. aastal oli väga karm õnnetus Eesti mastaabis. Kaarepere lähedal toimus raudteeõnnetus, milles hukkus 10 inimest. 1933. aastal keelati Tartus Eesti Vabadussõdalaste Liit ja sealt siis ennem ja pärast ka teistes piirkondades. 1951. aastal anti eetrisse esimene eestikeelne Ameerika häälesaade. Et juba väga pikka aega toiminud asi ja 1993. aastal lahkus Eestist viimane Vene piirivalvur. Maailmas Petrogradis 1917 Taure palees avati tööliste ja soldatite nõukogu esimene kongress ja 1919 Versailles rahukonverentsis esimese maailmasõja järgselt tunnustasid Suurbritannia, Prantsusmaa ja Itaalia Poola õigust iseseisvusele ja väljapääsule Läänemerele. Seda Poolal mingites ajaloo hetkedes pole olnud. 4. juunil 1561 Harju ja Järvamaa rüütelkond koos natuke hiljem ka Tallinna linnaga vandusid truudust Rootsi kuningale. 1704 põhjasajas algas Tartu piiramine ja 1816 väga oluline sündmus Eesti ajaloos. Aleksander I kinnitas Eestimaa talurahva seaduse, millega kaotati pärisorjus. Ja 1884 samuti väga oluline sündmus. Otepää kiriklas õnnistati sisse Eesti üliõpilaste seltsi lipp, Eesti esimene lipp. Oled sa Otepää kirikus käinud? Ei ole, peab tunnistama. Ma olen käinud seal Suusamäel, mis on kõrgem kui kirik. Mina olen isegi Otepää kirikus seisnud ühe lipu õnnistamise auvahtkonnas. Mis lipp see oli? Mingi kaapo allüksuse lipp? Täpselt, kaitsepolitsei lipp, mis õnnistati 2001. Mis rituaale seal kasutati? Kas ohverdati kedagi? Ei ohverdatud, ei kuulatud pealt, ei jälitatud. Lihtsalt selline. Maailmas 1206 Riia piiskop ja mõõgavendad orduväed lõid Holmi lahingus liivlasi, langes liivlaste vanem Ako. Holmi saar, siis selles jõgikonnas oli üks ääretult tähtis väina liivlaste keskus tollel ajal ja sisuliselt sellega lakkas liivlaste vastupanu siis mõõgavendade ordule. Selle saare enda saatus on päris huvitav, et seal oli kivist ordulinnus ka hilisemalt. Sisuliselt 17. sajandil asustus lakkas seal saarel ja 1974-75 uputati see saar Riia veehoidla rajamisega lainetesse. Ma just mõtlesin, et mis Läti saarest sa räägid, et meil ei ole ühtegi saart. Ei, see on Jõesaar, mitte Meresaar. Okei, nende Atlantis. Nende Atlantis oli see. 1942 Adolf Hitler saabus ühepäevasele visiidile Soome, et õnnitleda siis Carl Gustav Mannerheimi tema 75. sünnipäeval.
ja 1998 toimus Ufas rongiõnnetus, kus 2 reisirongi siis sädemetest või möödumise sädemetest ja lekkinud gaasijuhtme plahvatuse tulemusena hukkus 575 inimest. Et tollel ajal sellest väga palju ei räägitud, vigastada sai 800, üle 800. 5. juunil 1919 algas Landesveri sõda. Ja homme on Landesveri sõja alguse aastapäev. 1937 allveelaevastiku sihtkapitali siis üks juhtidest Nikolai Reek, endine kindral, andis riigivanem Konstantin Pätsile üle sihtkapitali poolt kogutud 40 000 krooni, mis tollel ajal oli väga suur raha. Ja 1985 minu jaoks väga huvitav fakt, pärast 7-aastast pausi taastus Vabariigi valitsuse eksiilis tegevus. Et Eesti Vabariigi valitsus oli eksiilis, vahepeal oli isegi ajaloos 2 valitsust meil eksiilis. Kas siiamaani on see tava, et eksiilis eksisteerib mingisugune valitsusel edasi või? Praegu minu teada ei eksisteeri. Mingi hetk see kustus ära, aga paar aastakümmet meil oli 2 peaministrit ja presidenti Eestil. Ma ei mäleta, mis aasta see oli, aga eksiilvalitsus andis oma siis volitused üle Eestis Stenbocki majas tegutsevale valitsusele, et see tõesti oli. Aga on veel olemas mingisugune Nõmme valitsus, mis peab ennast tegelikuks õigusjärglaseks ka teatavasti. 1917 USA alustas mobilisatsiooni esimesse maailmasõtta. Teises maailmasõjas 42. aastal USA kuulutas sõja Bulgaariale, Ungarile, Rumeeniale. 45. aastal jagati Saksamaa 4 okupatsioonitsooniks ja samal aastal esitleti siis 5. juunil Marshalli plaani Euroopa taastamiseks. Aga lähme edetabeli juurde. Edetabelis on ka üht-teist juhtunud. Poide teema on saanud selles mõttes lahenduse, et Välisministeerium teatas, et ta enam Venemaaga Poide paigaldamise ja vist ka ma sain aru, et tagasisaamise üle läbirääkimisi ei pea, sellepärast et Vene pool ei tõsta toru ja sellega vajub asi ajaloo hõlma. No vaatame, mis ta vajub, et oluline on eelseisvat suve ka silmas pidades ikkagi olla teadlik sellest, et täiendavad provokatsioonid Vene poolt võivad olla võimalikud. Teine asi, mis on vahepeal juhtunud, eks sündmus Jaguari nimelise või siis vana nimega Jaguari nimelise laevaga. Argent oli ta vist küll hilisemas elus või on siiamaani. Ja tema siis katte tegemine Venemaa õhuväe poolt, et mitu inimest on minu käest ka küsinud, et kui Eesti õhuruumi sisenes Vene hävitajad, miks Eesti õhuvägi seda alla ei lasknud. Et põhjus on see, et vaatamata kõikidele koalitsioonidele on 2 riigi vahel hetkel ikkagi rahuolukord ja pealegi kui vaadata, millega lasta, siis ega õhutõrjekompleksid veel sellel määral Eestis ei ole. NATO õhuruumi praegu ainukesed nii-öelda alla laskmisvõimelised objektid meil on NATO õhuturbe hävitajad. NATO õhuturbe on Rumeenias näiteks pikalt 10 minuteid eskortinud õhuruumi tunginud Vene droone sedasi aupaklikult ja ei ole ka Poolas alla lastud Vene rakette, mis Poola õhuruumi on riivanud. Et selles mõttes, et see üldine eskalatsiooni hoiak või poliitika on kuidagi teinud meid nii passiivseks, et venelastel on turvaline mõnes mõttes seal provotseerida. Aga selge on see, et siin tuntud analüütik Jack Watling, kes käis Lennart Mere konverentsil, väitis, et et küll eestlased oleks nad nagu alla lasknud nagu Türgis, kui ta oleks natuke pikemalt olnud, ei oleks. Et esiteks see on NATO õhuturbe operatsioon, meil alalist sellist maapealset õhuturvet ja õhukaitset ei ole. Ja teiseks ka siis alati ei ole iga riive puhul mõttekas alla lasta. No ma saan aru, et tegelikult Venemaa oma territooriumilt on Eestis lendavaid hävitajaid sihikule võtnud ehk et õhutõrje radarile lukustanud, mida peetakse tegelikult ka eskalatsiooniks. Eesti seda teinud ei ole Venemaal lendavate objektidega, rahvusvaheliselt lendavate objektidega, aga mitte meie õhuruumi tunginud objektidega. Aga mida võiks nagu selgeks mõelda, et võib-olla lennuki allalaskmine selles olukorras, kus ta on minut aega Eesti õhuruumis, võib-olla tasub korra mõelda, mis on meie järgmine samm.
aga noh, droonid ja raketid, mis on ilmselgelt ei ole mõeldud mingisuguse manöövri tegemiseks näiteks, võiks ikkagi alla lasta. Jah, seda enam, et septembris oli Lätis suur rahvuslik skandaal, oli pikalt näha õhuseireradarite pealt ka, et Valgevene ruumist tuleb Läti õhuruumi Vene droon. Ja isegi NATO õhuturve ei reageerinud. Pärast küll korrigeeriti mingid protseduure seal, aga järelemõtlemise ainet on ja ma väga loodan, et Stenbockis on ka mitte ainult briifinguid kuulatud selle valitsuse kohta. Residentsis eelmise nimega Stenbocki majas. Jah, kui ta valitsuse residentsis on ka seda mitte ainult kuulatud, vaid ka läbi mängitud, sest tegelikult tuleb ka poliitikul olla selles rollis korra, et aru saada, mis olukord see üldse on ja mis pinged sinna peale tulevad. Et mina olen ükskord renegaadi õppuse käigus kehastanud ministrit ja see avas mu silmad, et need olukorrad saavad reaalseks siis, kui sa harjutad, mitte kui sa kuulad briifingut. Absoluutselt. Selleks õppusi tehaksegi, et sa oleks selles olukorras juba olnud, kus sa päriselus võid sattuda. Poola valimised võitis konservatiiv. Ei ole põhjust karta, ma ei tea, kuidas siis öelda, Boxitit või Poola lahkumist Euroopa Liidust või sellest väärtusruumist. Et Poolas oli siis õiguse ja õigluse partei võimul ka peaministri erakonnana väga pikka aega. Presidendina oli ka Duda, oli selle erakonna president, et mõnes mõttes see olukord jätkub, et ilmselgelt Donald Tusk lootis, et tema valitsemine muutub kergemaks, et ta ei pea presidendiga selliselt vastanduma. Aga Poola rahvas on oma valiku teinud ja ega midagi teha pole, et 11. juunil on usaldushääletus Poola parlamendis valitsusele. Mis on mõnes mõttes kaval, et selles suhtes, kui sa ametisse jääd, siis sul on mandaat öelda ka presidendile, et ma olen peale sind usalduses. Selle konservatiivi võit vist oli piisavalt napp, et mitte öelda, et Tuskil otseselt oleks mingi usalduskriis, aga selge on see, ei tea, kas see on nagu katoliikluse taust või miks, aga millegipärast lähevad need nii-öelda uuskonservatiivsed väärtused seal hästi peale Poolas paljudele ja nüüd on huvitav näha, et kuna paavst ei ole Trumpi sõber väga, et Poolal on ka justkui kaks paavsti, et ühed kuulavad Trumpi ja teised uue paavsti hoiakuid ja arvamusi. Jaa. Ameerikast Musk lahkus valitsusest, et on kritiseerinud juba ja päris huvitavad arengud selles suhtes, et mis saab edasi nendest Doge nimelistest ja muudest organisatsioonidest, mis teisi organisatsiooni kärpima pidid ja USA kohtud teatavasti on peatanud need päris paljud kärped, kästes ennistada ametnikud tööle ja maksta neile ka tagantjärgi välja need saamata jäänud palgarahad. Oma poliitilise punkti on Trump seal kätte saanud, et põhimõtteliselt mingis plaanis tal ei olegi seda võib-olla enam vaja ja sellepärast see koostöö ka lõppes, aga ilmselgelt seal tekivad väga suured sisekonfliktid aparaadis, eriti kui see aparaat on nii võimas ja suur kui Ameerikas. Iisraeli Gaza arengud on katastroofilised tegelikult, et see humanitaarkriis on räige tegelikult ja see vajab see olukord mingisugust lahendust, et selge see, et Hamas ei ole oma tegevust lõpetanud. Iisrael jätkab oma sõjategevust ja sisuliselt on see olukord lahendusest kaugemal, kui ma arvan, et Venemaa-Ukraina sõda. Siin on ka Euroopa tasandil toimunud nii retoorika kui ka hoiakute jäigastumine Iisraeli suunas. Tuleb rohkem teha ilmselt, et praegu on väga palju sõnu, aga reaalseid piiranguid ei ole suudetud Iisraelile seada. Päris palju infot on ilmunud selle kohta, et meil oli üks õppus Siil ja seal oli ka väike drooniharjutus, sulgudes väike või jutumärkides. Ja see avas nii mõnegi inimese silmad. Elamegi droonide ajastul. Ja elamegi ja loodetavasti siis lisaks maaväele avab see tulevikus ka mereväe silmad. Et Ukrainas tuleb üha enam ju neid näiteid, kus meredroonide kasutus on nii-öelda jätkusuutlikum ja selliste hajusate, aga rohkete rünnakuplatvormide evimine
sõjas ka targem valik kui uute suurte laevade ehitamine, mille me ehitamiseks ei ole inimesi. Mul on üks väike ettepanek selle droonidega seoses, et mäletatavasti eelmine valitsus, mida ka juhtis Reformierakond, piiras huvihariduse rahastamist koolides. No jutt oli umbes 5 miljonist, kui ma nüüd ei eksi numbritega, suurusjärk on õige. Ja see puudutas muuhulgas ka sellist robootikat ja seda poolt, et 5,4 miljoni eest või 5,4% sees kindlasti leiab võimaluse taastada see õpe, räägitakse drooniõppest koolidesse, kus need insenerid tulevad, kui me lastes ei ärata seda robootika või inseneeria huvi ja kus need droonide eksperdid peaks siis tulevikus tulema. Muidugi ei tasu ka unustada seda, et täna meil on droonide ajajärk mõnes mõttes. See kestab mingi perioodi kindlasti. Mingil hetkel see lõpeb ära, nii nagu lõppes tankide ajajärk ära. Aga täna me oleme selles ja me oleme seda kangelaslikult mõnes mõttes ignoreerinud kuni selleni välja, et kaitseliitlased ostavad ise droone selleks, et olla valmis paremini oma ülesandeid täitma. Mingis osas me oleme teistest võib-olla NATO-s isegi ees, et siin varitseva õhuründemoona nii-öelda pikamaa, eks ole, selle ründevõime osas oleme üht-teist teinud. Vist on tekkinud diviisiga mingi üksus, mis selle varitseva õhuründemoonaga tegeleb, aga ilmselgelt meil on see laiapõhjaline drooniturvalisus nii kaitseväes kui ka tsiviilmaastikul, sellepärast et meil ju 2021 Eesti tegi praeguse Sisekaitseakadeemia teaduri Ramon Loigi toel ju suurepärase drooniturvalisuse strateegia, kus vaadati üle ka need stsenaariumid, millest me rääkisime siin nädalavahetusel Ukraina puhul Venemaal. Et meid peaks panema see samamoodi värisema see stsenaarium selles mõttes, et kui sul on võimalik lihtsalt paki autoga tuua kohale, eks ole, drooniparv ja see lahti lasta ämari juures, et siis see on nagu probleem. Et nende teemadega, et need tuleks uuesti nagu lauda võtta ja seda Kaitseministeeriumi tasemel ka, et praegu vist Kaitseministeeriumis ei ole ühtegi inimest, kes sellega tegeleks, aga seal on just vaja niisugust horisontaalset võimestamist ja võrgustumist. Ja nüüd tehti uue koalitsiooni lepinguga ettepanek gümnaasiumidesse drooniharidus sisse viia, aga see on ka teoreetiline, et seal on vaja ka niisugust nagu praktilist oskus, sellepärast, et meil on vaja 500–1000 nagu droonipilooti. Absoluutselt. Teoreetiliselt see lendama ei õpi. See on täiesti selge ja lennundusreeglid laiendavad ka droonidele muuhulgas, et see valdkond on päris keerukas ja bürokraatlik tegelikult. Ja ta eeldab teistmoodi nagu mõtlemist, et osaliselt on aru saada, miks kaitseväes on see kidunud. Meil ongi vähe tegevväelasi, eks ole, et nende uute võimete integreerimine on mahukas ja võtab aega, eriti kui sul on vaja, eks ole, täiendavat personali logistilise sabaga tegelemiseks ja nii edasi. Inimesi pole ka väga võtta, et see tuleb hakata nagu võrgustuma ja sisse osta ka terved võimearenduse asju näiteks, et ostetaksegi Taavi Kotkalt sisse droonipilootide koolituse nii-öelda disain ja võib-olla teenus ka tulevikus. Kelleltki ostetakse sisse? Taavi Kotka oli siin üldnimetaja. Ja, Taavi Kotka on droonikoolitus üldnimetaja. Innovatiivne, initsiatiivikas inimene. Initsiatiivikas, innovatiivne ei ole koalitsioonilepe. Et koalitsioonileppes on väga palju ballasti, mida on seal alati, deklaratiivsust, asju, mida tehakse niikuinii ära, mis on võib-olla lõpujärgus, mille eelnõud on ministeeriumites valmis ja koalitsioonileppe kokkupanek ju nii käibki, et poliitikud teevad mingisugused ettepanekud, parteikontorid, siis poliitik helistab mõnele tuttavale, näiteks julgeolekueksperdile ja samamoodi ametnikule. Kes helistas sulle? Ma mõtlesin ikka sind. Ei, mul ei helista keegi. Ja samamoodi teevad ametnikud siis ettepanekuid asjade osas, mis näiteks on pooleli ja juba valmis ja kui siin tihtipeale mõnes pühapäevases jutusaates räägitakse seda, et ametnikel ei ole mandaati, et üldse midagi teha, siis ütleks niimoodi, et ettepanekuid on mõistlik teha, aga küsimus on selles, et mida selle koalitsioonileppe
selline pikaks ja lohisevaks kirjutamine tegelikult Eestile juurde annab. Siin väljaanne Levila tegi hea algatuse ja ütles, et kirjutaks nüüd selle koalitsioonileppe arusaadavaks ka noorele inimesele, mis sisuliselt tähendab, et tekst on üldse arusaadavaks. Jube palju on tegevusnimesid, jube palju on pidevaid tegevusi. Miks sa paned koalitsioonileppesse mingisuguseid seaduses ette nähtud või üldse, ma ei tea, meie julgeolekupoliitika alustes ette nähtud pidevaid tegevusi, et ei näinud väga apetiitne välja seda nii-öelda uut erksamat avalikku haldust sellest koalitsioonilepingu sõnastuses ja vormistuses kahjuks ei näe, aga see on suuresti ka ikkagi, see on nagu parteides, eks ole, kokkulepitav tekst. Ja. Frontexi keskusuudis tuli Eestisse. Eestist hakatakse juhtima siis Frontexi operatsioone tulevikus Eestis, Lätis, Leedus, Soomes, Rootsis, Poolas, mis tähendab seda, Frontexi peakontor asub Varssavis, aga Frontex on siis oma tegevuspiirkonnad ära jaganud kas 6 piirkonnaks äkki ja siis meie piirkonda koordineeriv keskus on Eestis. Kus see asub? See asub praegu Tallinnas, aga tulevikus ta hakkab asuma Narva-Jõesuus. Mina näen, ma käin Audenteses trennis, nüüd lõpetasin ära suveks, aga oluline info. Aga ma näen seal sööklas hästi tihti Frontexi inimesi, et kas siis seal lähedal kuskil, jah? Seal lähedal. Ja ütleme niimoodi, et kui sõita Virumaal ringi, et kuna sa sõitsid viimati Jõhvi või Narva kandis ringi, et siis tegelikult näeb seal rohkem Frontexi embleemiga patrulle kui politseiautosid. Et Frontexil on Eestis päris oluline esindatus ka täna. Kas nad ei pannud ka alust Narva jõele? Või siis vähemalt inimesed aluse peale, mingi siuke info käis läbi, aga võib-olla ma selles suhtes, et nad ütleme, et on kaasatud ka jõepatrulli, et see on tõsi. Ja üks uudis tuli ka eile numbrikaamerate osas. Õiguskomisjon ei aruta seda, sellepärast, et leiti, et väga palju puudusi on. Huvitav on see, et justiitsminister teatas ka, et ta ei ole nõus selle menetlemisega. Ometi sisejustiitsminister on mõlemad Eesti 200-st. Et see on nagu tavaliselt nagu oma erakonna sees suudetakse kokku leppida nende algatuste toetamine, arvestades ka selle kaalu. Jah, ma olen seda ka kirjutanud, eks, et politsei minu arvates natukene sõitis selle seljas, et kuskil on ministri kinnitatud andmekogu põhimäärus, mis lubab numbrimärkide kohta infot koguda. Ja kui küsida, ma arvan, et igalt inimeselt, kes tänava peal sa küsid, et kas politsei andmekogus võiks olla info numbrimärkide kohta, loomulikult aga pätti tooma, et keegi ei eeldanud, et seal on kõikide Eesti inimeste väga paljud sõidud igal pool üle Eesti. Aga fakt on ka see, et kui me tahame teha siin tehisintellekti hüpet ja oleme selle presidendi poolt lausa välja kuulutanud, siis samal ajal eeldada, et politsei teeb tööd luubiga. See on ka ikka täiesti jaburduse tipp. Täpselt põhjus ei tea, aga arvata võib, et see nüüd edasilükkumine, õiguskomisjoni arutelu edasise seaduse menetluse edasilükkumine on siis valimistega seoses, et valimiste aastal ei taha keegi hakata nii-öelda ennast inkrimineerima jälitusühiskonna soosimisega. Kui see oleks nüüd tehtud ära selle aasta kevadel, siis valimiste ajaks oleks juba kõigil meelest läinud. Et suvi tuleb peale, jaanipäev on kohe-kohe, mitte kellelgi ei oleks enam meeles olnud. Aga parlament niimoodi otsustas ja nii on. Sellega on edetabel läbi, võtame esimese teema. Täna oli edetabelis päris pikk arutelu meil, aga me rääkisime ära ka osad asjad, mida me kavatsesime rääkida nende punktide all. Eks 2. juunil toimusid Istanbulis läbirääkimised Ukraina ja Venemaa vahel. Venemaa pani lauale asjad, millega Ukrainal ei ole võimalik nõustuda ja pani need lauale just Istanbulil, et kui läbirääkimistel Ukraina oli oma tingimused edastanud varasemalt, siis Venemaa hoidis neid vakal viimase hetkeni ja see on tavapärane käitumine Venemaal, sest kui sa oma asjad liiga vara välja käid, siis hiljem võib selguda, et tegelikult oleks saanud seda punast joont veel kaugemale lükata. Ja see on põhjus, miks Venemaa alati hoiab neid asju ja mõnes mõttes ka läbirääkimistel saab öelda, et Ukraina venitaveks, et näed, ei ole vastust andnud, nüüd võtab veel aja maha ja see on selge, et Ukraina pool tahtis ka ju selle nii-öelda edastatud memorandumiga tutvuda, aga muidugi tund aega kestnud kohtumine sellises olukorras ei ole läbirääkimised tegelikult, see on lihtsalt teisele poolele oma põhiasjade ülekinnitamine ja mina olen täiesti seda meelt,
et kui siin on räägitud, et Ukraina positsioon on edaspidi parem tulenevalt ka nendest rünnakutest, mis korraldati, siis ei maksa arvata, et Venemaa kuidagimoodi sealt tunneb ennast halvasti või halvasti võib-olla isegi tunneb, aga et ta annab järgi selle tõttu, et Ukraina kasutas seda luureoperatsiooni siis droonidega nende hävitajate purustamiseks. Ega see Venemaad pehmemaks läbirääkimiste küll ei muuda, et see sihukest asja pole mõtet küll pähe võtta. Ja üha enam on ka analüütikute hääli, kes küsivad, kas üldse mingid läbirääkimisi tegelikult toimuvad, et ilmselgelt Venemaa hetkel ei näita mingit huvi vaherahu vastu ja üldse pole räägitud väga sellest, et mis siis nagu selle pärast vaherahu saab. Et kui me räägime ainult vaherahust ja ei räägi sellest, et mis edasi saab ja mis see üldisem strateegia on, et siis see on natuke poolik jutt, mis teenindab peamiselt Donald Trumpi sisepoliitilisi vajadusi. Ja Ameerikas on ka vahepeal nii palju vähemalt toimunud, et on tekkinud senatis mingi surve nende teiseste sanktsioonide tekitamiseks Vene kütust ostvatele ja gaasi ostvatele riikidele, et panna Venemaa surve alla, aga seal ei ole näha, et Trump üldse oma kommentaarideski näitaks otsustavust, et see võib kindlasti mingi hetk tulla. Et pigem on see asi läinud nagu segasemaks Trumpi vaates või muutunud selliseks tüütuks teemaks. Trump ei ole seda kommenteerinud huvitaval kombel. Et tegelikult on väga suur oht, et Trump Ukraina rünnakute tulemusena ütleb, et näete, ukrainlased eskaleerivad ja nad ei taha rahu. Et kui vaadata, mida Trump varasemalt on teinud, siis pigem on see viinud selliste avaldusteni. Aga praegu on täielik vaikus, et ta ei ole vähemalt saate eetrisse mineku ajaks ei olnud midagi sellist öelnud, mida ta varem oleks selles rahuprotsessi kuidagi kommenteerinud. Ühes plaanis siin räägitakse, et kas Ukraina eskaleeris, nad ju läksid nii-öelda strateegiliste pommitajate kallale ja nii edasi, tuumavõimekuse kallale, nagu Varro Vooglaid siin ka tähelepanu juhib. Neid samu lennukeid kasutatakse ka tsiviiltaristu pommitamiseks ja inimeste tapmiseks Ukrainas, et nad ei ole selle sõja mõttes kõrvalised vahendid ja see ei ole selles mõttes ka tehniliselt kuidagi eskalatsioon küll, aga võib ta ikkagi tugevasti mõjutada Vene edasist õhusõda, et kas nende avaksi lennukite arv vähenes nüüd 6-lt küll 5-le, aga räägitakse isegi, et neil on ainult üks töötav versioon alles. Siin on erinevad infot, aga konservatiivselt vaadates ka, et nende nii-öelda Ukraina õhutõrje nagu mahasurumise ja luuramise võime ka muutub, et natukene retooriliselt ja ütleme sümboolselt kindlasti võttis Ukraina initsiatiivi, ja seda kindlasti, aga võttis ka õõnsaks Venemaal kindlasti selle olemise. Ja muide, üks USA kirjanik Daniel Suarez, meil on raamatu aasta, tasub rääkida sellest, kirjutas 2012. aastal romaani, kus merekonteineritest väljus drooniparv ja ründas USA laeva. Selline stsenaarium on võimalik ka, ütleme, Hiina ja USA sõja puhkemise puhul. Kui sul on väikseid lapsi, siis oled kindlasti vaadanud multifilme, kus on ka sellised versioone kujutatud rohkem kui üks kord. Ja see tehisintellektide ja drooniparvede teema on vana, aga nüüd see ulme on juba reaalsus ja me peame sellega ise ka kuidagi kohanema. Ja see on täiesti, et lihtsalt teen ühe vahepõike siin. Üks Siberi kuberner tegi ettepaneku siis autasustada neid mehi, kes kaigaste ja kividega hakkasid siis neid droone takistama, mis sealt konteineritest lendu tõusid, et seda kuidagi naeruvääristati. Ma ütleks niimoodi, et tasub kivid ja kaikad läheduses hoida, sest nendega saab drooni katki teha küll, kui ta ei ole veel õhku tõusnud. Ja kui jahimees olete, siis haavlipüss ka. Absoluutselt käepärased vahendid, kui me rääksime siin ka Eesti droonikaitsevõimest, et ütleme ka sellised lihtsalt taktikalised lahendused vastase droonide eest varjumiseks või enda kaitseks, et need on olulisemad selline teadmine täna võib-olla, kui on kiiver ja kuulivest sul rindele üldse. Et sellega tuleb arvestada, aga teema juurde, läbirääkimiste teema juurde tagasi tulles, siis tegelikult midagi muutunud ei ole. Ja tuleb sõjasuvi, et mingit nagu vaherahu kuskilt paista, et vahepeal on ära kadunud ka see nii-öelda Euroopa rahuvägede
jutt, vaatame, et kas ta Haagi ajal või pärast. Euroopa rahujutt on üldse vaibunud, et kui vahepeal Euroopa liidrid rääkisid päris palju, tundub, et Trumpi rahustamiseks sellest, et tuleb nagu rahuläbirääkimisi pidada, siis nüüd see retoorika on tegelikult kadunud. Ja päris huvitav on see, et venelased on öelnud, et nad ei ole nõus ameeriklaste rahu vahendamisega. See on selge, et nad peavad ennast ameeriklastega võrdseks jõuks maailmas, mis tähendab, et kui sa lased kellegi enda ja teise riigiga läbirääkimistel vahendada, siis sa nagu lähed ise nagu üks korrus allapoole. Aga teisest küljest on räägitud ka, et paavst võiks seda rahu vahendada. Uus paavst on seda ka ettepaneku teinud, aga ei ole kuidagi moodi loogiline, et kirikulõhe aegses maailmas elav Venemaa õigeusu kirik sellega lepiks ja Venemaa tervikuna seda võtaks. Kuigi, kui vaadata, kus need rahuläbirääkimised on toimunud, eks Saudi Araabias ja Türgis, mis on moslemiriigid. Ja seal on olnud ka laua taga siis asukohariigi inimesed, et küll erineva tasemega, et on olnud tõlke, on olnud ministreid laua taga, aga ikkagi, et see on päris huvitav, et muuseas Kristuse hauakirik Jeruusalemmas. Lihtsalt selline ajalooline fakt, et kuna need erinevad konfessioonid, kes seal tegutsevad, ei suutnud kokku leppida, kes hoiab kirikuvõtmeid, siis anti neid kirikuvõtmeid ühe moslemi perekonna kätte, kes hoiab kirikuvõtmeid Jeesuse hauakirikus. Kelle käes Otepää kiriku võtmed on, kui me sellest juba rääkisime? Ma arvan, et ma isegi tean. Kas Võõrmünder on ka kaapost seal või miks te seal tegite? Okei, see ei ole teemas praegu. Ei, ütleme niimoodi, et eks see põhjus oli sellepärast, et seal lippude väga palju traditsiooniliselt lippude õnnistamisi tehakse Otepää kirikus, kuna seal õnnistati sisse esimene Eesti lipp. Saade läheb käest ära, aga Dmitri Medvedjev Telegrammis Postimeesest vahendas ta sõnu, ütles, et läbirääkimisi ei peeta selleks, et rahu saavutada, vaid et Ukrainas vahetada valitsuse ära ja et tuleks sõjas võit. Nii et ei saa öelda, et Varro Vooglaid räägib Kremli jutupunkte, et tema väide, et Venemaa tahab rahu ja Dima väide ei lähe omavahel kokku. Nii et võib-olla siiski me ei peaks olema nii erutunud. Ja, aga seal kohtumisel Istanbulis, mis on ka nii Kiievi kui Moskva jaoks ju ikkagi Konstantinoopol, õigeusuliinid, väga oluline koht tegelikult selle ajaloolises kontekstis. Seal toimunud siis kokkusaamisel räägiti vangide vahetamisest, eks räägiti raskelt vigastatute vahetamisest, surnute vahetamisest ja ka alla 25-aastaste vahetamisel ja ka seal oli printsiip kõik kõigi vastu, mis peaks hõlmama siis ka küüditatud Ukrainast Venemaale küüditatud lapsi. Aga kui vaadata seda, et osad lapsed küüditati 2022 märtsis, aprillis Venemaale, kus nad võib-olla olid 2-3 aastased. Tõenäosus, et nad ei ole kasvanud venelasteks, on olematu. Ja kui võtta siin sellised staarlapsendajad nagu Venemaa laste õiguste volinik Maria Lvova-Belova, siis mina ei kujuta ette, kuidas... Palju ta need lapsendanud on? Täpselt arvu ma ei oska öelda, aga väide on see, et ta on Ukrainast pärit lapsi lapsendanud. See on ka see, miks ta Haagi tribunali otsusega on tagaotsitav koos Putiniga. Et ma ei kujuta ette, et ta nagu teeks selle, seal on nii palju kihte, et see lihtsalt praeguses olukorras ma ei näe, et oleks võimalik. Ma ei tea, kas sa oled varanud seriaali Teenijana lugu, aga see on täpselt niimoodi nagu oleks Gileadi mingi ülik, eks ole, siis Belova. Kindlasti nad teevad show'd ka nende lastega, näitavad ja räägivad neist, et see võib olla päris karm kogemus vanematele. Muidugi, absoluutselt. Ja ütleme niimoodi, et tegelikult see läbirääkimiste protsess suve jooksul kindlasti jätkub, et mingisugused järgmised voorud kindlasti toimuvad, kas või selleks, et hoida Trumpi rahulolevana seni, kuni ta on küll ähvardanud mitu korda, et ta läheb sellest rahuprotsessist üldse kõrvale. Probleem on selles, et paljud lääne analüütikud hindavad seda, et kui ta läheb rahuprotsessist kõrvale, siis ta läheb Ukraina selja taha. Aga see ei pruugi üldse nii olla. Ta võib rahuprotsessist lahkuda ja see ei tähenda automaatselt, et ta läheb Ukraina selja taha. Et minu arust see on üks asi, milles ei ole mõtet illusioone luua endale.
Jah, ja üleüldse on siin tasub nüüd silmas pidada, et mis ikkagi saab Hiina suunal ka ja mida Trump maailmast mõtleb, et võib-olla tema mõte on ikkagi selline, et stabiliseerida Hiina ja Venemaaga suhted ära ja siis oleks selline konservatiivsete väärtustega nii-öelda riikide liit, mis otsustaks maailma saatust, et see võib ja teeb äri omavahel, et see võib täiesti olla Trumpi nagu see lõppeesmärk. Ja, aga lähme teise teema juurde, et võtame selle teema kokku. Teise teemana siis prognoos 2025 aasta suveks, et nagu me juba tegelikult vaikselt läksime sellesse teemasse sisse, et läbirääkimised kindlasti jätkuvad või kohtumised jätkuvad. Seda on ette näha, jätkub ka surumine kindlasti, suvine pealetung on hea aeg oma ambitsioonide paikasättimiseks ja Venemaa avaldused pigem näitavad tõesti seda, et nad tahavad suve kasutada parema positsiooni saamiseks ja võib-olla siis sügise räägime täpsemalt juba läbi. Muidugi tuleb arvestada, et tänane jõudude vahekord ei näita edu kummalegi poolele rinde muutumisele, et suure tõenäosusega rinne tammub paigal. Räägitud on seda, et Venemaa on edenenud siin viimase kuu-kahe jooksul kuskil 300-400 ruutkilomeetrit. See on Ukraina suurust arvestades, see on umbes Muhu ja Vormsi saar kokku. Et see on tegelikult ei ole väga märkimisväärne pind, arvestades terve pealt 1000 kilomeetrist rindejoont. See mõnel kohal see võib olla 100 meetrit see liikumine, aga sellise maasiilu arvestamine pindala võtmes ja summeerimine tekitab siis selle 300 pluss ruutkilomeetrit. Et tegelikult väga suurt edu pole. Fakt on see, et venelased selle Ukraina luureoperatsiooni eest kätte maksavad võikalt kindlasti ja tsiviilelanikkonnale ilmselt on need elamurajoonid ja haiglad ja energeetika, mis saavad peamisi purustusi. Aga ütleme niimoodi, et eks nad suudavad kindlasti välja mõelda veel mingisuguseid võikaid aktsioone. Jah, ja üks asi, mida jälgida suvel kindlasti on augustis Valgevene õppus Zapad, kas sealt midagi ka peale nii-öelda pressiteadete ja mõningate üksikute väeüksuste liikumise tuleb Ukraina või NATO suunal, elame-näeme pigem vist mitte, et Ukraina küll annab signaale, et see võib olla ohtlik, et sealt võib tulla uus rinne ja nii edasi, elame-näeme. Et see võib olla ka lihtsalt jutupunkt, nii nagu oli Zapad 2023, mis tegelikult ära jäi, aga silmas tuleb hoida, hoiab seda ka NATO silmas. Leedu teeb ühe peegelõppuse ja Poolas võõrustab samal ajal NATO peegelõppust, mis iseenesest on nagu hea, et seda tehakse. Üks asi, mida on räägitud, et Venemaad tabas siseriiklik šokk ja keegi ei julge enam ükski veoautojuht midagi vedada Venemaal, et ei maksa liiga palju nagu soovmõtlemisega tegeleda. Suur osa vene inimestest elab Kremli propaganda mõjusfääris, mis ütleb, et me kohe võidame sõja Ukrainas ja mitte Ukraina, vaid NATO vastu. Et selles suhtes need blogijad ja kärehäälsed radikaalid Venemaal moodustavad ikkagi suhteliselt väikse osa. Et kui ka 10 miljonit on informeeritud, siis 130 miljonit on see mass, mis elab ikkagi selles Kremli narratiivide mõjusfääris ja Kremli narratiiv ka nende baaside kontekstis ütles, et jah, rünnakud toimusid, seda oli keeruline maha salata, sest sotsiaalmeedias oli palju infot selle kohta ka Vene sotsiaalmeedias, aga seda pisendati, öeldes, et enamustes kohtades tõrjuti rünnakud ja see, mida te nägite, oli nende droonide põlemise suits on ju. Ja teine siis, et mõned lennukid said minimaalseid kahjustusi. Nii et seda ei maksa oodata. Nüüd küsimus on seda, et mida teeb eliit. Kas eliit kuidagi hakkab värelema või ei hakka? Kui kontrolli all ta on? Meenutame, et ka Kaitseministeeriumis ja sõjaväes on tehtud ikkagi päris korralik suurpuhastus, ettekäändeks korruptsioon, mis kindlasti oli probleem, aga mis ei olnud kindlasti kõikide juhtude puhul peamiseks põhjuseks. Ja mina ütleks niimoodi, et kui Putin külastab nüüd Tšetšeeniat või Kadõrov muutub ebatavaliselt aktiivseks, siis on põhjust eeldada,
et Venemaa eliidis on mingisugused võib-olla Putini suhtes mittesõbralikud meeleolud. Et seda on Venemaa kasutanud kogu aeg, Putini režiim kasutanud siis vaigistamiseks ja sõnumi kohaleviimiseks mitte niivõrd FSB-d ja julgeolekuasutusi, kuigi ka neid väga aktiivselt, aga sellise brutaalse ja päti või sellise platnoi mentaliteedi ka sõnumi kohaleviimiseks kasutatakse ikkagi neid kadõrovlasi. Venemaa eskalatsiooni peale mõeldes suvel ka, et seda ei tasu ainult vaadata Ukraina piires, et nende eskalatsiooni mänguväli on üsna lai ja kindlasti kuuleme midagi ka venelaste tegudest Läänemerel see suvi. Et siin ka nüüd hiljuti NATO arktilisel Vene allveelaevade vastasel õppusel ju saatis Vene sõjalaev Norra merest kuni Rostokini Saksa laeva. Saksa meremehed läksid päris närviliseks selle peale. Et selliseid trollimisi ja surveavaldusi tuleb ilmselt ja tuleb ka ilmselt sabotaaži üritusi ja nende teisele tasemele viimise üritusi. Ma arvan, et selle purustatud lennukite kontekstis, strateegiliste pommitajate kontekstis tuleb varsti ka õhupiiri lähedal lendamisi, sest Venemaa peab näitama, et tal tegelikult see võimekus on alles. Kindlasti lennatakse Alaska piiride lähedal, kindlasti Euroopa piiride lähedal, võib-olla ka Suurbritannia, nagu nad on teinud. See kindlasti tuleb. Aga üks asi, mida tasub ka meeles pidada, on see, et Venemaa siseriiklikult on selle ikkagi suuresti kontrolli alla saanud. Jah, neil on probleeme, muidugi on. Aga mida teeb Hiina selles kontekstis? Hiina võime kas Siberist infot hankida või Venemaalt tervikuna on kindlasti olemas. Ma arvan, et neid lennujaama, mida ukrainlased ründasid, jälgivad ka hiinlased satelliitide abil ja nendele nagu puru silma ei aja. Et nende silmis on Venemaa võime kindlasti saanud hoobi. Nüüd on küsimus, kas nad käituvad Venemaa suhtes kui vasalli suhtes või püüavad seal partnerlust kuidagi ikkagi hoida. Et see areng on nagu selle suve arenguna kindlasti hästi huvitav, mille ka silma peal hoida. Hiina on kuulu järgi viimasel ajal hakanud piirama oma droonide müüki läänele ja suurendanud tarneid Venemaale. Et siin Venemaal peaks tulema see aasta, ei tea, kas see suvel tuleb, aga ikkagi nii-öelda see nende kulminatsioon, võime kulminatsioon, et pärast seda öeldakse, et laovarud on ammendatud ja ka finantsseis riigil ei ole ja inflatsioon ei ole kiita. Et siis nad peavad hakkama koomale tõmbama oma operatsioone, aga me oleme varem ka näinud, kuidas ikkagi see nii-öelda allianss Hiina, Iraan, Põhja-Korea, Venemaa, Põhja-Korea ja Venemaa on mõlemad sõjas Ukraina vastu praegu ametlikult ka. Et nad on ikkagi suutelised seda varustusoperatsiooni jätkama teatud relvaliikides vähemalt. Ja üks asi veel, mida ära märkida on see, et Ukraina peaminister on teatanud, et selliseid ämblikuvõrgulaadseid operatsioone võib tulla teisigi. Kohe tema sõnade järgselt rünnati Kertši silda. Ja tasub meeles pidada see, et kui ukrainlased seda ämblikuvõrku väidetavalt valmistasid ette 1,5 aastat, Kertši silla rünnakut 0,5 aastat, siis kindlasti alustasid nad ka operatsioone 8 kuud, 7 kuud, 9 kuud või 2 aastat tagasi. Nii et selles suhtes kindlasti neid asju saame me ka suve jooksul näha ja väike soovitus ka, et mis iganes see põhjus on, et ärge Venemaale praegu minge, sest FSB on kindlasti julgeolekuteenistus Venemaal tagajalgadel ja väga suures mahus keeratakse ühiskonnas vinti peale igasuguste võimalike ilmingute kontekstis. Mis selle Kaja Kallase mehe eks-logistikafirma nimi oli Stark Logistics. Et ilmselt ka, kui nemad jätkavad Venemaal sõitu, et ilmselt saavad palju rohkemate läbiotsimiste osaliseks, et kaubavahetusele ta õnneks vist väga kasuks ei tule see uus olukord. Me ei ole rääkinud NATO tippkohtumisest. Seal tehakse eeldatavasti tubli samm tagasi nii-öelda Ukraina suunalise poliitika osas. Trump on selle edukalt vaigistanud ja isegi Zelenski vist ei lähe ise sinna kohale, vaid saadab välisministri, mis järjekordselt näitab NATO teatud irrelevantsust kogu selles Euroopa julgeolekukriisis. Tõsi, aga meie saateaeg on läbi ja see oli meie selle hooaja viimane saade, 69. saade järjekorras juba ja
kui suvi läheb hästi, siis septembris alustame 70. saatega ja 5. hooajaga. Aga turvalist suve kõigile ja näeme jälle.